P'esei ban sigui kumpli ku Aqualectra, paga bo awa i koriente. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bon nochi. Nos ta bek den Hugo Lopez na Palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe dia 3 di februari 2022, programa numer un seis seis, shen sesenta i seis. Nos ta trobe na Delta 92.7 FM. I riba of na telefon tres bia ocho sero dos sero sero i riba e telefon di sirbidó ku ta sinku 27 83 56, sinku dos shete ocho tres sinku seis. I nos tin mesora e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i boso famia. Mesora nos kuminsá ku un par di saludo. Oi, Gilbert Espacia, bo t'ei? Danki pa bo sintonia. Na promé lugá, un ku nos a lubidá siman pasá ta Vilma Jones. Vilma, danki pa bo sintonia i nos ta kòrda riba bo pa e saludosnan sigur tambe. Tambe nos ke saludá Milva Schobar. Milva Schobar ku a yama awe tardi i nos ta salud'é tambe den e programa aki. I e pabianan, djaluna ku a pasa dos ruman di sirbidó a hasi aña, Floyd i Arlen. Pabien tambe na bosnan, hopi bendishon ku amor, salú i prosperidat. I mayan djabièrnè nos amigu, nos bon amigu Sonny Ercilia, Edson Sonny Ercilia ta hasi aña tambe. Tambe Sonny, pabien, bendishon ku amor, salú i prosperidat. I nos lo ta bèk tambe. Wewe Koos, bon nochi. Danki pa bo sintonia. Danki pa bo sintonia. I mesora nos ta kuminsá ku e sinku preguntanan. So, e sinku preguntanan ta hopi importante ora nos ta trahando, ora nos ta papiando riba e kosnan aki. I kiko ku nos hasi, e sinku preguntanan ta un yudansa. Ma bahele, pero ta cosa toch. E sinku preguntanan ta un yudansa sigur den kada situashon ku nos tin, ku nos ta i i ku nos ta den. I e sinku preguntanan ta, Kiko nos a bin hasi? Kiko nos a bin hasi? For di unda nos a bini? Pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Pues sinku pregunta ku nos por hasi uso di nan tur ora den kua situashon ku nos ta. Pues ken nos ta, for di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki, kiko nos ta bin hasi i unda nos ta bai. I ora nos bisa e kosnan ei, nos ta bisa, ora nos sa e kosnan aki, nos por bisa ku tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel. Nos por tur kos i nada ta imposibel pa nos pa hasi. Den nòmber di Kristu Hesus nos tin ku nos tin ku bisa seka. Pues nos por tur kos, tur kos ta posibel i nada ta imposibel. Pues El a duna nos outoridat pa nos por hasi, pa aktua den tur kos ku ta bon. I ta p'esei nos haña Spiritu Santu den nos pa nos komuniká, pa nos por pasa, traspasá e kosnan bon ku nos tin den nos pa otro. I si kada un di nos pasa e bon over pa otro, ki dushi nos bida lo ta! Anto e ora ei nos ta bisa ku ohalá, ohalá òf mare Mare nos por bini huntu, mare nos por uni forsa ku otro. Ki dushi nos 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 prosperidat, nos progreso, nos bienestar, nos bibamentu huntu ku otro lo ta. Anto esei ta e amor pa otro ku nos ta papia riba dje tur ora. Amor pa otro, union bou di otro. Anto nos por hasi tur e kosnan aki. Si nos ke. Si nos ke hasi bon, nos por hasi bon. Si nos ke hasi malu, tambe nos por hasi el'e. Pero nos tin ku skohe pa esun bon, pa hasi bon tur ora bai. Anto nos mester ke. Ora nos ke i nos ta dispuesto pa hasi e kosnan bon pa nos sa unda nos ta bai, anto ora nos ta komprometé nos mes, òf nos tin ku komprometé nos mes, Kaminda nos ke bai, kaminda nos ke yega, anto yori nos ta logra tambe. Pues, nos mester dal e stap dilanti. Nos mester pone tur kos malu un banda i kana dilanti. Sigui bai dilanti, sin wak patras. Ora bo wak patras i bo kana, bo ta dal abou. Ora bo wak patras, pa bo mira kiko bo a hasi malu, anto pa bo kambia nan, bo ta bira kana atrobe dilanti. Wak dilanti kaminda nos mester bai, no kaminda nos a sali, pasobra loke a pasa kaba nos no por hasi nada kuné. Nos no por hasi nada mas kuné, nos no por kambia nada ku a pasa. Pero dilanti, sí, nos por pone pouta, nos por pone e direkshon, nos por pone kaminda nos ke bai den bon, i esei nos tin ku pone aseka. Anto manera nos ta bisa, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. Despensa. Yahweh, nos ta. Papia hopi, pero ku tiki punto. E punto di komentario sigur nos ta bini sek, nos ta bini kuné, e punto di komentario di e programa di siman pasá, e programa 165. I huntu ku esei nos ta papia riba e lamentashon, e sklamashon i e deklarashon. Lamentashon ku nos a pasa den, sklamashon ku nos ta hasiendo ketu bai i e deklarashon kaminda nos tin ku bai. Atrobe un di e preguntanan di e sinku preguntanan ta bin dilanti, unda nos ke bai? Anto nos tin ku deklará unda nos ke bai. Anto mesora den dje nos ta haña nos ku e speransa i e fe. ku nos mester tin, speransa ku nos ta logra òf ku nos a logra kaba. Anto den fe nos ta hasi tur e kosnan aki. Pues, lamentashon, sklamashon, deklarashon. Anto tur esaki den speransa i fe. Speransa pa nos sa unda nos ta bai i den fe pa nos por logra tambe loke nos ke loke nos meta ta. Anto den dje naturalmente nos ta mira tur e kosnan aki preskribí. Daniel Antonio Mavares Delgado, bonochi. Danki pa bo sintonia. Gracias, gracias que estás ahí. Los saludos para todos en Barranquilla, especialmente en el tipo, eh, el piso más alto. Bernadette van Heel, danki pa bo sintonia tambe. Ke nos tin hende for di Colombia, nos tin hende for di Hulanda, nos tin hende for di Kòrsou den sintonia awe atrobe. I nos ta sigui mesora ku e komentario di e programa di siman pasá, programa un seis sinku. Despues nos ta bai e break. Pues e komentario no ta tin hopi, pero nos ta menshoná nan. Thelma Seintje, Thelma Seintje ta bisa, so el a haña e programa, el a skuch'el na den su telefon komo app. Bon tarde Hug, tremendo palabra. Tremendo palabranan di exhortacion na e pueblo di Corsou. No cansa. Tres aña por a pasa, pero sigui, no cansa. Esaki ta ariba loke nos a bisa cu nos ta tres aña na Delta aki. Tres aña na Delta, pero nos a cuminsa un par di aña prome, skibiendo mensahenan den Kiratey. Y despues e tres añanan na Delta. Danki Thelma pa e e encurashamento cu bo ta duna y nos lo sigui bay, nos lo sigui persevera. Faye Sanford, how are you? Esey ta for di Filipinas. Thelma Sentje tambe ta papia ta manda otro den e riba e telefon el a manda e parti ey anto Den e programa abou el a pone, Hug no cansa di papia. Sigui papia e palabra. Nan lo yega un dia pa medio di nos testimonio, of pa nos testimonio. Nos lo tin e testimonio cu pueblo lo a scucha e loke nos ta presentando cada bia. Y nos ta trata di presenta. Puntonan kon otro por, kon otro por. No kritiká so, no kritiká pa loko so, no bin ku pensamentunan so, pero bini hasi i mustra kon otro por. I si nos ke, lo nos por hasiel e otro. Si nos ta dispuesto, nos por hasiel e otro. I si nos ta komprometé nos mes pa no matter what, maske kiko pasa, nos sigui perseverá, nos lo logra tambe, pasobra nos ta komprometé nos mes pa e loke nos tin nos dilanti. Nos ta bin bia ku un par di komentario ku nos tambe tin riba e partinan aki. Frankie Lopez tambe ta manda su saludos. Hi Hugje, Good evening, wishing you a vibrant lecture, love you. Danki Frankie. Chichi Antonio tambe ta bisa bo nochi Hugh Lopez, hopi bendicion pa bo y bo programa. Danki personan cu a manda nan comentario y tambe pa esnan cu a manda nan like nan pa e pa cu e programa aki. Nos ta prefera si cu bo ta manda un comentario. Bisa kiko bo a saka afó den e programa. Bisa kon abo ta haña e programa. No e presentashon pero e kontenido. E kontenido di e programa. Pa sa si e vershon a yega. Esei nos esei pa esei pa ta pa esei nos ta pa nos esei ta importante. Pa e mensahe ku mester yega seka abo. Kon el a yega seka abo? Kiko bo ta saka for di e mensahe? I si bo no sa kiko òf bo no por saka afó kiko e mensahe ta duna, por yama libramente na sinku 27 8356 i nos por duna un splikashon riba e partinan aki. Pues, be free, be free. Pa bo manda bo mensahe, bo komentario i bo yamada pa nos por interkambiá di e riba e programa ku abo a skucha. E komentarionan otro ku nos tin ku a pasa siman aki riba enseñansa por ehèmpel. Nos a komprendé ku minister di enseñansa a keda sorprendé ora direktivonan di skol a manda karta pa Hulanda pa buska yudansa serka Hulanda. I aki nos komentario ta bisa, Pakiko nos mester bai Hulanda? Anto nos no sa kiko nos tin aki. Aki nos mester pone e puntonan. Aki nos mester strukturá nos enseñansa. I si si kaminda nos no por, ku nos mester buska yudansa, e ora ei nos por buska yudansa. Pero na promé lugá, nos mester buska pa uni forsa aki. Nos mester bini huntu pa sa kiko nos mes ke den e pais aki, na Kòrsou aki. Si bo no sa kiko bo ke i bo bai buska otro kaminda, nan ta bini ku loke nan ke, nan ta pusha riba bo òf den bo loke nan ke. Anto despues bo ta yora malai pasobra no ta esei abo a pensa. Òf bo ta asept'el sin mas. Pero e ora bo tin ku kambia bo mentalidat na fabor di esun ku a bin trese e kosnan pa bo. Anto ta esei ta loke nos mester evitá. Pues, na lugá di direktivnan di skol buska Union aki na prome luga. Buska sindikatonan, buska gobierno, hasi tur e kosnan aki huntu, anteori nos lo por sa unda nos ta bai i kiko nos ke. Esei tambe ta konta pa e minister di enseñansa. Aparentemente, aparentemente el a duna Hulanda e go ahead kaba pa bin yuda aki na Kòrsou. Anto mesun kos nos ta bisa n'e minister aki, dikon bai Hulanda pa yudansa sin ku aki na Kòrsou nos tin e kosnan den un den den tapara. Aki na Kòrsou mes nos ta bringando otro nos no sa ta kua direkshon nos ta bai. Anto nos ta buska otro pa bin bisa nos kiko nos tin ku hasi. Anto esei e konsekuensia ta ku nos tin ku aseptá loke nan trese riba nos òf loke nan pone riba nos. Anto nos tin ku aseptá esei, kambia nos mentalidat pa nan na lugá di nos mes mester sa unda nos tin ku bai, kon nos tin ku kana e kaminda pa nos por logra yega. Pero esei ta bai solamente si nos uni forsa. Ta p'esei nos ta papiando tur siman riba amor pa otro, union bou di otro. No ta por nada nos a presentá e partinan aki. Ban buska solushon aki na Kòrsou na promé lugá. I buskando solushon ta amor pa otro. Union bou di otro. I ora nos ta huntu, ora nos tin amor pa otro, ku nos ta uní bou di otro, nos por papia, nos por tolerá otro, anto e ora nos por laborá, koperá, hasi tur kos ku otro, huntu ku otro. Anto e ta esei ta direkshon nos tin ku kohe. No bai buska kos, anto abo mes no sa unda bo ta bai. Pa bo traha un kas. Anto bo no sa kon i kiko bo tin ku traha bo kas. Anto bo ta buska hende pa bin hasi el pa bo. Anto e ta pone un kushina meimei di meimei di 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 sala. E ta pone kamber den baño òf baño den kamber. Anto no ta esei abo ta ke. Pero bo tin ku asept'el e ora e ta kla. Bo tin ku asept'é pasobra abo mes a laga nan hasi. I pone kos ku nan ta ke manera nan ta ke, anto abo tin ku asept'é. Ta p'esei abo, nos, mester tin un pensamentu, nos mester tin un direkshon, nos mester sa unda nos ta bai, nos mester sa pakiko nos ta aki. Anto e ora ei nos por fiha nos pensamentu, bai buska konseho serka otronan pa en bèrdat drecha. Òf koregí loke eventualmente nos a hasi robes. Pero nos mester sa promé ken nos ta i unda nos ta bai. Pues, atrobe nos ta bini bèk. Nos ta hopi leu for e kas. Gobernashon, sindikatonan, direktivonan di skol, pastornan, medionan di publisidat, tur! Nos ta lamentá esei. Pero manera Thelma a bisa, sigui papia, sigui papia i un dia nan lo mira ku nos ta tin e rason. Pero nos no ke haña rason. Nos ke pa nos yega na otro. Nos ke pa nos tin amor pa otro. Nos ke pa nos ta uní bou di otro. Anteori nos ta sigui kana e kaminda ku nos mester kana. Anteori nos ta yega kaminda nos mester bai. E otro punto ku nos tin ta gobernashon. Tur dia tin sklamashon. Djis nos ta bin bek riba lamento i i i i sklama sklamamentu. Pero esei nos ta bin bek un djis riba dje. Pero aki nos ta papiando. Tur dia pueblo ta sklamando. Sklamando pasobra medidanan ta tuma lugá riba nos lomba. Kada dia tin un medida ta wòrdu tumá. Preisnan ta subi. Anto nos haña e oportunidat kaminda esunnan na mando, e gobernashon, a papia riba kambia kos pa e pueblo, dor di e pueblo, ku e pueblo. Pero nos ta mira ku netamente esunnan ku a entregá entregá un petishon pa reuní riba preisnan ku ta subiendo, ku ta den gobernashon, ta hala e e e e e karta ei bèk. Insólito e kos ei ta. Ke men sigui laga preisnan sigui subi numa. Nos nos ta sintá dushi riba e stul ku pueblo mes a pone nos. Anto pueblo ta sigui sufri promesanan ku no a wòrdu kumplí, promesanan ke men nos no a planifiká, nos no a strukturá, nos no sa e direkshon ku nos tin ku bai. Ta p'esei nos no por hasi nada. Ta p'esei nos ta sintá riba e stul ta bringa otro na lugá di haña otro pa nos por haña e direkshon pa nos bai. To aki atrobe nos ta mira koalishon ku oposishon. Na lugá di nan sali na defensa na interes di e pueblo, nan ta bringando otro pa poder, nan ta bringando otro. Pa satisfakshon di nan mes personalmente, anto nan a lubidá riba e pueblo. Anto p'esei nos tin gobernantenan, representantenan di pueblo di e forma aki, anto e ora nan no por tei, nan mester bai. Pero pueblo, abo mester wòrdu konsientisá, abo mester konsientisá bo mes, abo mester buska informashonnan korekto. Anto e ora ei nos por bai Buska den e parti elekshon ken nos ta pone pa representá nos. Nos a present'el den diferente programa. I e siman aki riba Facebook nos a mira kon e programanan ta biniendo tras di otro. Asta di aña pasá kaminda nos a duna Un análisis riba kampaña, un análisis riba e elekshon ku ta bai bin, un análisis riba e partidonan. Pero nos a haña e gobernashon ku nos meresé. Anto nos ta sklama, nos ta kritiká, nos ta grita, nos ta hasi tur e kosnan aki na lugá di nos haña otro pa nos sa unda nos ta bai. Nos ta bisa stòp di kritiká. Nos ta bisa stòp di bringa otro. Nos ta bisa stòp di hak pia pa otro, stòp di manipulá otro, stòp di gaña otro. Nos mester wak nos mes promé riba tur kos. Nos mester wak nos mes si nos no ta hasiendo òf kometiendo foutnan. Anto nos mester kambia nos mes. Na lugá di kritiká, duna elogio. Na lugá di kritiká, buska e positivo den esun otro. Riba Facebook, talk show, gritamentu, krítika, papiamentu malu, palabra malu ta skeiru. Tur e kosnan ei ta tumando lugá. Anto nos, loke nos mester hasi, loke nos mes mester hasi, nos no ta hasiendo. Anto esei ta e kambionan ku nos mester bini kuné. Te aki e komentarionan di. 165 i un komentario ku nos tambe a pone aseka i nos ta bai pa e break pa nos bin bek riba e topiko prinsipal. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya constante, pero nos sa sigur cu e resultado di nos bataya lo ta victoria! Rafa, danki abo tambe oyente pa bo indulgencia y bo pasenshi y bo por dal dal un koe bebe den e break. Lamentacion, sclamacion, declaracion. Nos usa e Tres palabranan aki pa nos por duna nos pensamentu riba nan i kiko ta pasando den nos pueblo. I nos ta papia riba lamentashon, loke nos pueblo a hasi i ta hasiendo, sklamashon, loke nos pueblo tabata hasi i ta hasiendo ketu bai. Anto nos no ta tende e deklarashon ku nos mester tin pa nos por bai dilanti. Anto riba esei nos ke papia awe. Pero promé ku nos papia riba e kos e puntonan ei, nos ke trese tres mensahe ku nos a presentá na añanan 2015, 2016, ku tambe tin ku tambe tin vinkulashon ku e tópiko ku nos a trese dilanti. No ku nos bai papia riba e mensahenan, pero nos bini ku otro puntonan ku ku ta pasando den nos den nos komunidat aktualmente. Pero usando e tres mensahenan pa mustra ku for di e tempu ei, 2015, 2016, a papia, a presentá e kosnan aki, pero aparentemente niun hende no ke skucha, niun hende no ke tende. Ta p'esei nos ta presentá e tres mensahenan aki. Mensahe numero seis di Kiratei. Mi a tuma nota. Aki ta e lamentashon. Trouwens, akinan tambe ta haña e lamentashon, e sklamashon i e deklarashon aki den tambe huntu den e part e mensahe numero seis aki. Mi a tuma nota. Mi a toma tuma nota di e lamentashon di mi pueblo. Un pueblo ku ta fadá, un pueblo ku ta hartá, un pueblo ku ta konfundí i konfuso, un pueblo ku ta dividí i den desunion, un pueblo ku ta yen di agresividat i violensia, un pueblo yen di krímen, mentira, kalumnia, un pueblo ku ta biba den promesa falsu, un pueblo ku ta mira faboresimentu di amigu, famia i grupo, un pueblo ku ta eksperensiando inhustisia tur dia. Mi a nota tambe ku pueblo di Kòrsou a dualu i a keda basta tempu na e mesun lugá, den e mesun situashon, asta bayendo mas atras. Na hulandes nan ta bisa, Stilstand is achteruitgang. Ken ora bo keda para un kaminda, no kere ku bo ta bai dilanti, ta tras so bo ta bai. Pasobra bo no ta buskando kosnan nobo pa krea, nos no ta buskando kosnan nobo pa hasi, anto dor di esei nos ta bai atras. Anto nos a pone for di e tempu ei, 2015, ta basta awor. A yega e ora pa kambia direkshon i drenta e kaminda di union, pas, hustisia, goso i amor pa otro pa poderá tur loke Dios a prepará pa nos. Pues aki bo ta mira atrobe e lamentashon ku ta tin, e sklamashon i awor e deklarashon for the better, pa bon, kiko nos ke, kiko nos mester hasi. Mi a nota, mi a tuma nota tambe ku mi pueblo di Kòrsou ke un otro forma di biba. Mi pueblo di Kòrsou ke un bida trankil. Mi pueblo di Kòrsou ke okupá su mente ku kosnan bon den un aktitut positivo. Mi pueblo di Kòrsou ke biba den pas i armonia. Mi pueblo di Kòrsou ke un kambio di bida ku ta nifiká kambio di mentalidat, komportashon i aktitut. Mi pueblo di Kòrsou no ke eksistí, pero ke biba un bida hustu, próspero, persiguiendo un futuro i destino ku lo mester sirbi pa generashonnan benidero. Nos por si nos ke. Nos por si nos ta dispuesto. Nos por si nos ta disponibel. Nos por si nos ta komprometé. Nos por si nos yuda otro. Nos por si nos kooperá ku otro. Nos por si nos karga responsabilidat. Nos por si nos ke bai dilanti. Nos por si nos ta positivo i kreativo. Nos por si nos tin amor pa otro. Esei ta un. E di dos, numero ocho, 2015, Sklamashon di e hustunan. E sklamashon, Kuantu tempu mas? Kuantu tempu mas? Frankie Lopez, danki. Bonochi. Kuantu tempu mas identidat no konosí? For di e sinku preguntanan, nos sa ta ken nos ta? Edukashon sin amor, enseñansa no adaptá, inhustisia den hustisia, finansas mal repartí, ekonomia pa stranhero, gobernashon no sirbidó. Esei ta e shete áreanan di preokupashon ku nos tin den nos pueblo, den nos komunidat ketu bai. Nos a señalá nan 2015, nos a pone nan riba papel. Pero ainda nos ta den e mesun boto, e mesun kaminda nos ta pará, òf asta bayendo atras. Anto kon e deklarashon awor ta bini? Ora kibra kadenanan maligno di pasado, maldishon, brueria, idolatria, envidia, buracheria, yalursheid, pleitamentu, desakuerdo, entre otro. Ora pordoná, hasi bon na tur hende, yuda otro, karga ku otro, tin pasenshi ku otro, stima otro manera bo ta stima bo mes, etcetera, etcetera. Kosnan positivo so nos mester pa nos por logra. Nos lo ta liber e ora ei, viktorioso, bibando den un pais bendishoná i próspero. Na 2015 esaki wòrdu papiá. Ainda nos ta bezig ta sklamando i lamentando. Deklarashon, esaki ta number 31 na 2015 tambe. Si abo, esta deklarashon di fe, speransa i amor. Pues riba e lamentashon i sklamashon ku nos tabata papia, nos a bini riba deklarashon di fe, speransa i amor. Si abo ke e kambio berdadero pa Kòrsou, sòru pa abo t'ei. Esaki tabata un evento ku nos ta pone na Fort Nassau. Ta p'esei ta pa abo t'ei. If you want to change, if you want the change for the better, you have to be there. Ok. Pa e kambio berdadero, nos mester kore ku tur kos ku tin nos mará, ku tur kos ku tin nos enkandená, ku tur kos ku nos ku tin nos sklabisá, ku tur kos ku tin nos imprisoná, Ku tur kos ku tin nos dominá i ku tur kos ku tin nos strobá. Nos tin ku hasi e kambio kitando tur e kosnan aki for di kaminda. Ta spiritu malu di bruheria negativo tin nos mente dominá pa hopi aña i pa generashonnan, ku ta pone nos funshoná bou di engaño, envidia, orguyo fals, orguyo falsu, miedu, odio, apatia, derota, strobashon, duda, inseguridat, intimidashon, kobardia, manipulashon, ladronisia, korupshon, divishon, pleitamentu, desakuerdo, yalurs, buracheria. inmoralidat, golosidat, hasi redu, adulterio, flohera, egoismo, desobedensia, sin amor, etsetera, etsetera. Wak kuantu kos negativo tin nos mará. Anto nos mester kita for di nan. I pa e kambio berdadero nos mester ta liber, liber for di tur e kosnan malu, e kosnan negativo, e situashonnan malu ku nos ta haña nos mes aden. Nos mester kita nan for di nos pa nos ta liber, liber pa pensa, liber pa aktua i hasi bon, liber pa stima i liber pa ta liber. Abo, ami, nos mester deklará huntu guera kontra maldat. Esei nos tin ku hasi pa nos por ta liber. Ami a buska abo, m'a yama abo pa sigui mi, i awor mi ta invitá bo pa aseptá i bini huntu ku bo famia, amigu, pa bibu i direkto demostrá ku abo ke biba ke e kambio berdadero pa bo mes, bo yunan i nan yunan, pa nos por biba liber den e pais, e nashon Kòrsou, kaminda tin hustisia igual pa un i tur, pas, goso, amor. E momento a yega awor pa aktua, pa demostrá ku nos ta dispuesto i disponibel pa buska i yega na e kambio berdadero, den amor pa otro. No pa un dia, no pa un siman, no pa un luna, no pa un aña, pero pa resto di nos bida, pasando esaki pa nos yunan i nan yunan. I no hasi manera e fiestanan komersial ta duna bo. Un dia den aña nos ta honra nos mama òf nos tata. Un aña pa dia, un, un, un dia pa aña nos tin un Pasku. No! Ta tur dia nos tin ku honra nos mama i tata. Tur dia nos mester tin goso di nos mama i nos tata. Tur dia nos mester hasi e kosnan aki, no un dia so pa aña. Tur ora bai. Anto esaki por, ora nos kana den e spiritu di union, harmonia, disiplina, orden, regla, positivismo, fieldat, obedensia, responsabilidat, sirbi otro i sobre todo e amor ku nos mester tin pa otro. Esaki ta konta pa kada un di nos personal i individual, pa nos famia, pa nos amigunan, pa nos gobernashon, pa nos nashon den su totalidat. Tres mensahe, 2014, 2015 i 2000, no, 2016 a bin despues. Pero tres mensahe. Kaminda nos mester kambia nos forma di biba, nos forma di pensa, nos mente i nos mentalidat pa nos por haña e loke nos mester logra haña. Anto hor, despues di e tres mensahenan di Kiratei di 2014 of 2015, Nos ta trese dilanti e aspektonan ku tin nos mará i i kadená, enkadená. Nos ta hasi hopi promesa. Nos ta hasi hopi promesa, pero nos no ta kumpli ku nan. Anto kiko bo ta krea? Deskonfiansa. I esei nos por mir'el rònt di nos. Ke tu bai, tur ora bai. Ku nos no ta kumpli ku loke nos mester hasi, anto kiko ta krea konflikto, deskonfiansa. I nos ta menshoná un par. Den famia, den famia, mayor ku yu, mayor ta primintí yu, pero no ta kumpli ku e yu. Mayor ta hasi kos ku no ta korekto dilanti di yu. Anto yu ta krea un deskonfiansa. Asta e por krea trouma. Pasobra e ta tin deseo, a primintiele, pero no a kumpli kuné. Na lugá di papia e bèrdat kuné. Pasobra tin biaha nos por bai papia ku e yunan. Primintí nan hopi kos i gaña nan tambe. Awor, si bo papia bèrdat, si bo no tin trabou òf bo no tin e sèn pa bo kumpra sierto kosnan, bo tin ku splika e pakiko. I hopi biaha e bèrdat ta bai sali ku ta bo ta esun ku no a buska trabou, ku ta bo no a hasi e kosnan korekto pa bo por duna e yu loke e mester haña. Ke men mayornan engaño pa ku yunan, deskonfiansa. Den e mesun famia, ruman kontra ruman. Ruman ta envidiá e otro. Ruman ta tin odio riba esun otro. Ruman no ta gusta e otro. Ruman ta hasi yen kos kontra di e otro ruman. Na lugá di sinta huntu, na lugá di papia e kosnan ku ta stroba otro, pa por yega na un kaminda, kaminda en bèrdat. Nos por ta huntu ku otro, stimando otro, hasiendo tur kos ku otro i pa otro. Amor pa otro, union bou di otro atrobe. Kweneinan e foko ta kuminsá den famia. Anto e kosnan ei den famia ta sali bai pafó i ta drenta den nos komunidat. I den nos komunidat nos ta eksperensiá e mesun kosnan aki. Ora nos wak labor, kaminda e doño di trabou ta ultrahá e trahadó. E ta hasi ku e trahador manera ta su esklabo e ta. I no tin un komunikashon. Ta p'esei mes, no ku mi ta papia el e bon, p'esei mes e trahador no tin kunes kiko pasa ku e trabou. Maske e tin ku haña su sèn fin di luna òf fin di kada kinsena. Pero si e doño di trabou ku e trahador tin un interakshon kaminda nos por sa e bèrdat kon nos tin ku anda ku otro, anto ora nos ta traha e negoshi lo bai dilanti. Sigur! Pasobra tin un union, tin un amor bou di otro i kada ken ta wak pa otro. Pa kos bai dilanti, pa kos bai bon. Si esei no t'ei, kiko nos ta krea? Deskonfiansa atrobe. I esun no ta hasi loke e otro ke i viseversa i nan ta hasi, nan ta bin den konflikto ku otro. Ora nos wak gobernantenan òf polítika, gobernante ku pueblo. Gobernantenan ta primintí òf promé ku nan yega den e stul di gobernashon, den kampaña nan ta primintí shelu i tera, miel, lechi, tur kos nan ta primintí. Anto ora nan sinta riba e stul, nan a bira lomba pa pueblo. Nan a lubidá kiko nan a papia promé den kampaña. Anto nan no ta kumpli ku loke nan a papia den kampaña. Kiko ta krea deskonfiansa entre otro, entre pueblo i gobernantenan, entre gobernantenan, òf no, entre pueblo i gobernantenan. Pasobra ta gobernantenan ta esunnan ku a primintí i no a kumpli. Pero nos ta bai mas leu, nos ku nos. Saliendo for di e famia kaminda tin hopi bruashon kon etc. Nos ku nos! Nos tambe ta bringa otro, nos tambe ta kalumniá ku otro, nos tambe ta hak pia pa otro. Nos ku nos ta bira enemigu aki na Kòrsou. Nos ku nos, enemigu ku otro. Ruman ku ruman, famia ku famia. Tur hende ta enemigu di otro na lugá di yuda otro pa bai dilanti. Den un amor pa otro, union bou di otro. E ora ei nos por logra tur kos. Pasobra tur kos ta posibel. Anto ora nos uni forsa, e ta e trabou ta bira hopi mas fásil pa nos por logra un porvenir, un bienestar ku nos tur por ta orguyoso di dje. Kaminda nos tur por biba na drechi i bon ku otro. Anto dor di esei nos ta haña nos mes den e nashonnan. Kaminda pais ta bringa pais. Gueranan, konflikto. Pasobra e pais aki ke dominá esun otro. Anto e ta hasiel ku tur sort di manera. Ta meskos ku ora nos ta manipulá ku otro ku nos ta hak pia pa otro. Den e paisnan ta mesun kos, e gobernantenan di paisnan ta hasi mesun kos. Pero tur esaki a sali for di e forma ku nos a wòrdu eduká. E forma ku nos no a haña e edukashon di amor pa otro. Anto dor di esei nos a bira asina. Anto e kambio berdadero ta e kambio di mentalidat, e kambio di pensamentu, e kambio di nos forma di pensa. Pa nos por hasi e kosnan bon, pa nos hasi e kosnan manera mester ta, pa no tin odio, envidia, engaño, nada dje kosnan ei. Anto e ora nos ta hasiendo e kosnan manera mester ta. Manera nos a bisa den introdukshon di komentario, nos ta kibra otro. Anto pa kolmo nos ta haña un Facebook, nos ta haña talk show, nan a inventá tur e kosnan ei, kaminda krítika ta kai, palabranan insolente ta kai, difamashon ta kai, gañamentu ta kai, yen kos malu, negativo ta tuma lugá. Na lugá di nos buska sta seka otro, yudando otro, koperando ku otro pa nos por bai dilanti. Anto na lugá di wak esun otro kiko e ta hasi, wak kiko abo ta hasi na promé lugá. Manera nan ta bisa, no wak no wak e splinter den wowo di esun di bo próhimo, wak e balki ku ta den bo mes wowo. Anto ora abo kuminsá drecha ku e balki bira splinter, E eksperensia ku bo a pasa den, bo por pas'el e over pa otronan tambe hasi e balki splinter den nan wowo. I ta esei ta loke nos ta papiando ke tu bai riba amor pa otro, union bou di otro. Pone situashon negativo un banda. No wak kiko e otro ta hasi. Wak kiko abo ta hasi, wak pa abo hasi e parti bon. Nos tin ku wak dilanti. Nos tin ku wak dilanti i no wak na banda pa wak kiko malu otronan ta hasi. Pasobra abo por ta hasiendo malu pió ku otronan. Ken wak kiko abo ta hasi pa bon. Anto kosnan negativo ku abo tin tu hasi bo tin ku kita nan fo'i bo. Anto ora bo kita nan fo'i bo, bo ta mira e bon den otro i bo ta mira e bon den bo mes tambe. I ta esei ta direkshon ku nos tin ku kohe. Ora nos keda wak otro hasi òf keda den buraku, den situashonnan negativo i malu, Nos ta keda bai ta wak abou ta yora na lugar di nos lanta riba i wak dilanti. No wak patras i lamentá loke ta pasando bo tras i sklama e kosnan ku a pasa ku bo. Pero wak dilanti, wak dilanti pa wak unda bo ta bai. Anto e ora bo ta logra. Think out of the box, usa bo mente, usa bo kurason pa kambia. Pa abo tambe por kana den e bon direkshon. Mi ta kòrda mi ta tin un amigu, nos tabata bini huntu hopi, i e ta ketu bai e tabata kòrda riba kosnan ku a pasa kuné, kiko hende a hasi kuné. Anto e tabata kana ku su kabes abou, e ta tin asta miedu di wak den spil, pasobra e ta tin miedu di su mes. Anto ki ora ku e yega serka mi, mi ta bis'el bira manera sòldá. Anto mi mes ta dun'el e ehèmpel pa hasi, Lanta para! Kabes ariba, pechu dilanti, skouder! Marcha bai dilanti. T'esei e mester a hasi. Pero e tabata ninga di hasiel. Ke men kada bia mi di bisel, lanta para riba bo pia. Pone bo kabes ariba, ariba, no wak abou. Para règt, ku bo pechu dilanti. Hisa bo pechu, manera di bisa, hisa bo pechu. Anto ora bo ta para règt, ku bo kabes dilanti, ariba, anto e ora bo ta dal e stap manera sòldá pa bo bai dilanti. Anto kada stap ku bo bai dilanti, bo ta logra un paso mas den e direkshon ku bo tin ku bai. Kaminda bo tin ku laga lamentashon, laga sklamashon un banda pa e speransa i e fe ku bo mester tin pa bo logra loke bo ta anhelá. Anto t'esei ta loke nos ta papiando riba dje kada bia. Anto pa logra tur e kosnan aki, manera nos a present'el den e tres mensahenan, nos mester kambia nos forma di biba. Nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos forma di nos mentalidat. Nos mester kambia nos mente. Anto ora nos hasi e kosnan ei, nos por bisa ku nos lo ta ganadó, vensedó, i e viktoria lo ta di nos. Pues, kambio berdadero mester t'ei pa nos ta liber. Pa nos ta liber, pa nos por hasi, pa nos no mester pensa riba kosnan malu, kosnan negativo. Pero ora nos ta pensando den e bèrdat, ora nos ta hasiendo kos pa otro, yudando otro, aportando ku otro, anto e ora nos ta mira ku nos no tin preokupashon mas. Nos no tin mester lamentá mas. Nos no tin mester sklama mas. Pasobra nos ta kanando liber ku otro. Pues nos mester aktua. Nos mester hasi huntu. Nos mester hasi tur e kosnan aki pa nos por logra e kambionan ku nos mester haña. Nos mester pone diferensianan un banda. Wak kiko ta bon pa nos tur. No wak kiko ta bon pa ami, ami, ami so, pero wak kiko ta bon pa nos. Manera nos a bisa, direktivonan di skol ta bai Hulanda bai buska buska yudansa. Minister ta bisa Hulanda bin yuda nos, pero nos mes ta odia otro, nos mes ta enemigo di otro, nos mes no sa unda nos ta bai of kiko nos ke. Ta p'esei nos aki na Kòrsou mester buska otro. Tur e nashonalidatnan ku tin aki na Kòrsou mester bini huntu pa bira e yu di Kòrsou ku nos ta yama otro. Si nos ke yama nos mes yu di Kòrsou, anto yori nos mester ta unu na Kòrsou aki. Nos mester ta unu, pasobra awor aki nos ta dividí, nos ta desuní. Nos ta konfundí asta. Na lugá di nos ta unu. I kada un di nos mester wak pa otro. Kada un di nos mester protehá otro. Kada un di nos mester hasi pa otro. Kaminda nos tur lo por ta bon. Nos tur lo biba bon ku otro. Ta p'esei nos ta papia riba wak kiko ta bon pa nos tur. I esei tambe bini bèk den e tres mensahenan ku nos a presentá awe. Ora nos ta papiando riba esakinan, nos ta bisa nos ke duna algun ehèmpel. Nos ke duna algun ehèmpel ku diferente bia nos a presentá. Anto nos ke kohe por ehèmpel e kunukeronan. Kunukeronan por ta un stòkbord pa el a bira pa mi pero einan e e e e ehèmpel ta bira mas palpabel. Kunukeronan no wak kiko supermerkadonan ta hasi òf no wak kon supermerkadonan ke bòltu bosnan ke manipulá ku bosnan. No wak esei. No wak gobernashon ku no ke traha bo dam pa warda awa òf pa abo haña awa. Bo mes por traha bo dam pa warda awa. Ta p'esei nos ta bisa, no wak kiko otro por hasi pa bo. Wak kiko nos mes por hasi. Wak kiko nos por hasi pa yuda nos i e pueblo. Esaki ta e kunukeronan. Pasobra e kunukeronan, abo, boso, mester sòru pa e e kuminda pa pueblo, manera nos a tresel e diferente bia dilanti. Anto nos por hasi el solamente si nos uni forsa. Pero si nos ta bringando otro, nos no ta logra esei. Riba djasa, último djasabra, hopi biaha, òf tur djasabra, último djasabra, tin un enkuentro di kunukeronan ku ta bende nan kosnan. Pero kada ken ta riba nan mes. I tin ku ta gana hopi, tin ku no ta gana kasi nada. Ta pasobra nos no uni nos uni forsa pa huntu nos bende, huntu nos gana. Esei ta e problema, esei ta e situashon malu ku nos ta den. Awa ta kai, awa ta bai laman, awa ta bai pèrdí. Awor gobièrnu a sòru pa en bèrdat kibra dam, traha kas den dam, etsetera. Sí, pero esei no ta kita ku nos komo kunukeronan por bini huntu i wak kon nos ta wak wanta e e awa ei pa bai dor di nos mes Huntu traha e damnan aki, e murayanan pa e awa no kore bai. Anto e awa nos ta hañ'el i nos no mester bai kumpra seka Hulanda òf LVV òf òf LVV òf seka gobièrnu. Nos mes lo tin awa pasobra ku tur e awa ku ta kai nos lo tin awa de sobra den e damnan ku nos a traha. Ta p'esei nos ta bisa. Huntu so nos lo por logra. I manera nos a bisa siman pasá, nos ta bin bèk seka e kunukeronan. Pasobra nos ke pa nos tin un pueblo, nos ta un pueblo uní. I ta esei nos ta buskando pa hasi, pa kada un sektor ta uní pa bai dilanti, pa e Kòrsou ku nos tin por bai dilanti uní. Nos papia di kunukeronan i nos por bolta bek pa e supermerkadonan, e doñonan di supermerkado. No wak ganashi, no wak material, no wak kuantu bo por gana riba e pueblo kada bia dor di subi bo preisnan. Pasobra ta bin un dia ku abo tin tur kombustibel, abo tin tur sèn. Pero esunnan banda di bo no tin sèn, no por kumpra nada. Anto e kos ei por logra, por yega kaminda esunnan ku no tin ta bula seka abo pa kohe loke abo tin. Anto e ora bo ta bai yora malai, e ora bo ta bai lamentá. Pero pakiko lamentá ora bo por hasi e kosnan bon for di un komienso? Pues, ban yuda otro, ban sostené otro, ban komprondé otro pa en bèrdat nos ta uní den amor ku otro. Anto esaki ta konta no solamente pa e kunukeronan òf e supermerkadonan, pero tambe pa abo, ami, nos ku tin famia. Nos. Mayornan i yunan, rumannan, rumannan, rumannan bou di otro. Nos mester por forma un moketa i si kada un famia wòrdu eduká, wòrdu siñá, wòrdu formá den e parti bon, ora nos sali pafó riba kaya lo no tin lamento, lo no tin sklamashon, pasobra lo nos ta uní ku otro pasobra nos sa Kiko nos ke, nos sa unda nos ta bai pa nos por logra e meta pa nos tur ta vensedó, pa nos tur ta ganadó, pa nos tur tin e viktoria. Anto papiando riba tur esakinan, nos tin un grupo ku a sigui pasobra nos mirando e situashon. pésimo ku nos ta haña nos a haña nos mes aden, ku nos ta sigui bai aden, ku medidanan ta asotando nos, ku kos malu so ta bin riba nos, nos a sigui papia, nos a sigui pensa. I nos a tin hende den e enkuentronan ku a bini i bai, bini i bai. Pero nos a mantené un grupito ku sí tabata mira e kosnan aki. I awor ki nos tin un grupito hopi uní ku otro, papiando tur siman djadumingu pa wak kiko por hasi pa nos pueblo por bai dilanti. Anto dor di esei nos a yega na e konklushon i e solushon. Nos ke duna oportunidat pa abo sali for di e situashon malu ku bo ta den. I nos a kuminsá ku un proyekto di kosementu. Nos a kuminsá ku un proyekto di kosementu pasobra nos a bisa hende mester di paña pa bisti. Anto yori mester di hende pa kose e paña pa bo por bisti. Anto nos a kuminsá pensa riba kiko por hasi. Anto nos a yega na e siñansa di hendenan ku por pa kose. Anto ora nos a yega na esei nos a bini e proyekto ei. Nos tin mas pensamentu di mas proyekto, mekániko, karpinté, mètslá, etsetera, etsetera. Tur, maestro, dòkter, tur. Pasobra huntu nos mester ta den e mesun ofishi òf den e mesun profeshon pa huntu nos por bai dilanti. Pasobra nos mester di otro. Nos mester di otro pa nos por bai dilanti. Si nos ta unu, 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 nos por kai atras, pero huntu nos lo ta vensedó. Anto den e proyektonan aki nos ke papia riba e no solamente siñansa, kon bo ta siña kose òf kon bo ta siña drenta den un motor di outo, etsetera, pero banda di e siñansa ei, pa e formashon, edukashon tambe tuma lugá. Kon pa traha ku otro, kon pa biba ku otro, kon nos mester sa ta ku otro. Pues no siña kos eso, pero tambe e interakshon ku otro, ku e relashon ku otro, kon nos mester ta ku otro. I na mart nos ke kuminsá ku e parti aki. Nos no, nos no ta kompletamente kla ku e, e, e parti organisatorio i ta p'esei awor ki nos ta papiando riba e sunan ku ke siña kose. Pa despues nos huntu por traha pa e pueblo aki kose, kosiendo paña pa e pueblo. Meskos ku e kunukeronan ku mester sòru pa kuminda, e esunnan ku ta kose tambe mester sòru pa e paña pa nos pueblo. Anto einan nos ta papiando riba dje. I si abo ku ta skuchando awor aki, si abo konosé hende òf ku ta den nesesidat òf ku ke bai dilanti, ku ke siña algu, esta den e kaso aki e kosementu, Pa por bira algu, por hasi algu, aserk'é, bis'é yama nos. Yama nos i nos lo kontestá, nos lo traha un sita, un enkuentro pa nos por papia riba e kondishonnan ku tin, e kondishonnan di pago, e ku nos ta purba di ta mas abou posibel. E lugá tur e kosnan ei nos ke papia riba dje. Anto e pa huntu nos siña kose i huntu nos por bai dilanti den e forma aki. E lema ku nos ta usa ta, No duna piská so, siña e persona piska. Pasobra ora bo duna, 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 E ta haña, e ta bira dependiente di bo. Pero ora bo siñ'el e pisca, e ta bai haci riba su mes. Anto e no ta dependiente di abo, pero e ta dependiente di su mes. E por haña yudansa serka abo, pero no ku e ta dependiente di abo. I esei ta e speransa ku nos ta nos ke pone hinka den e pueblo aki. E speransa i fe ku nos mester tin. Na hulandes nan ta bisa na regen komt zonneschijn. Na regen komt zonneschijn. Pero e zonneschijn no ta bin sin mas. Ta e universo ta hungando un ròl aki. Pasobra si no tin bientu, e bientu no por, si e bientu no t'ei, kon e nubianan por hala kita pa e solo sali bèk? I e ora einan nos ta mira ku asta den universo tin un interakshon ku otro, un bai-bin, un desaroyo, un proseso bou di otro, kaminda kosnan ta kambia i asina nos tambe mester kambia. Nos mester tin un mente i un kurason, òf nos a haña un mente i kurason pa nos por pensa, pa nos por bai dilanti. Anto nos tin ku siña for di naturalesa, for di den universo, kiko ta hasi pa en bèrdat nos por bai dilanti. I si nos ta parti di universo, si nos ta parti di e naturalesa, naturalmente nos lo siña for di nan tambe i nos lo biba na drechi tambe. Nos tur t'ei pa yuda otro. Nos tur mester di otro. Ta p'esei nos ta papia riba amor pa otro, union bou di otro. Pues, e speransa, un garantia pa futuro ku nos ke duna ta kuminsando ku e proyekto di kosementu pa hendenan por yama. Nos falta un par di hende mas pa nos por komplementá òf kompletá e grupo ku nos a focus riba dje pa nos por bai dilanti, pa nos por hasi. Pero si nos no haña e sufisiente e hendenan òf e sufisiente hende ku nos a pone nos dilanti, no ta problema. Nos ta bai ku loke nos tin. Anto huntu nos por mustra i demonstrá ku tòg nos por logra si nos perseverá, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. I den e perseveransia ei, e perseveransia di e speransa ku nos a pone nos dilanti i e fe ku nos lo logra, anto e ora ei nos lo logra sigur ku Dios nos dilanti, ku ta bai nos dilanti, kaminda E lo habri tur porta i bentana pa mustra kon si por biba na drechi, felis ku otro, huntu ku otro, den amor pa otro, union bou di otro. Kaminda nos a papia, nos a papia riba kon nos a lamentá, kon nos a sklama, pero tin speransa. Tin speransa, i den e speransa ei nos mester tin e fe ku nos ta logra. Nos mester sa unda nos ta bai. Nos mester sa kiko nos ke. Anto e ora nos ta planifiká e direkshon pa nos por bai. Anto huntu nos lo por logra tur kos. Huntu nos lo ta e vensedor. Huntu nos lo ta e ganadó. Huntu lo nos tin e viktoria. I t'esei nos ta presentando kada siman pa nos tur tin e viktoria, pa nos tur ta ganadó, nos tur ta e vensedó. Pa nos por tin un nashon, un pueblo, un komunidat, un yu di Kòrsou, riba e baranka ku yama Kòrsou. Anto nos lo por ta un bendishon, nos lo por ta un ehèmpel pa otronan den mundu. I esei ta e meta ku nos a pone nos dilanti, pa nos por ta bibando huntu ku otro, felis i kontentu, den pas, amor, goso, huntu ku otro. Stòp di lamentá. Stòp di sklama. Ban kuminsá deklará ku nos lo logra. Ban sigui, ban deklará ku tur kos lo bai nos bon. Ban deklará ku e kambio lo bin. Òf nos mester deklará ku e kambio t'ei kaba. Pasobra nos lo sòru pa e kambio ei. Nos lo sòru pa esei ora nos tin amor pa otro, ora nos tin no ta uní bou di otro. I nos lo logra. Marka mi palabra. Nos ta trese e mensahenan 2015, 2016, nos ta papiando riba nan awor aki i nos lo logra. Basta abo. Ke. Basta abo ta dispuesto. Basta abo ta komprometé bo mes i bini huntu pa nos por logra e mihó Kòrsou pa nos tur por biba na drechi. Te otro siman ku Dios su poder. Ora nos lo ta bèk den Huug Lopez na Palabra pa Solushon. Pa alkansá e nobo generashon ku nos tur lo ke. Pas di Señor sea ku kada un di boso. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.